Ni'n gofyn I ti dywallt ysbryd arno, ac I ddod lawr un plith. Bendithiau'n hamser, ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 59. Rhagluniaeth fawr y nef mor hyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Emyn rhif 59 gen I sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef Awst 17. Yn agosau nawr, mae'r gynhadledd haf. Yr oedfa'n Saesneg yn dechrau nos yfory, ond fe fydd na oedfa Gymraeg. Prynhawn dydd Gwener am hanner awr wedi 4 ac fe fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Felly, prynhawn dydd Gwener yma sy'n dod am hanner awr dydd 4 yma yn y capel, fe fydd na oedfa pregethu Cymraeg. Yn hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casglad, gen I ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 132, pechadur wyf, da gwyr fy niw, llawn o archollion o bob rhyw. 132.
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan a'r benod gyntaf. Yr Efengyl yn ôl Ioan a'r benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd y leini dynion. A'r goleini sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Yr ydoedd gŵr wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Hwna ddaeth yn dystiolaeth fel y tystiolaethau am y goleini, fel y credau pawb trwyddo ef. Nid y fe oedd y goleini, eithyr y fe anfodnasid fel y tystiolaethau am y goleini. Hwn ydoedd y gwir oleini, yr hwn sydd yn goleuo pob dyn ar y sydd yn dyfod i'r byd. Yn y byd yr oedd y fe, a'r byd a wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef. At ei eiddo ei hun y daeth, a'r eiddo ei hun nis derbyniasad ef. Ond cynifer ac ei derbyniasad ef, efe aroddes iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Yr rhai ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, eithyr o Dduw. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd, ac a driogodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei goniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionydd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac yn diolch ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, o'n i bai am yr hyn a wnaeth y dy fab, o'n i bai am ei ufuddod yn dod i'r byd yma, yna heb obaith yn llwyr byddem ni. O Dduw, ond oherwydd ufuddod y fab di, oherwydd y cynllun a wneithbwyd cyn seiliad y byd, i ni yn gallu llawenhau bod modd i bechaduriaid, i weld y rheswm y creuwyd ni, i fyw i dy ogoneddu di ac i dy fwynhau di. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y mwynhad hynny sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn yr Efengyl Sanctaidd. I ni yn diolch i ti am y pleser y mae'n rhoi di'n heneidio, yr hapusrwydd a glywson ni bore yma, yr hapusrwydd sydd gan saint, sydd gan y Cristion, bod ei bechod wedi ei faddau yn llwyr, a'i fod yn eiddo i ti ac rhyw ddydd o Dduw y byddwn ni yn cael dy weld wyneb yn wyneb, fydd yn diflannu ac y bydd yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw, i ni yn llawenhau am hyn ac yn gofyn i ti faddau ni nad ydym yn rai sydd yn llawenhau fel ac y dylsem. Y rhai mor aml i ni yn edrych mwy ar ein pryderon ac ar anhawsterau'r byd yma, a'r gofalon dyddiol sydd yn dod ar ein traws, ac mae gwir yw'r pethau hynny ac real iawn o ddydd i ddydd. O Dduw, maddau ni ein bod yn anghofio dy fod ti yn Dduw sydd yn gofalu ac yn cadw ac yn arwain dy blant. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni ddyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Helpa ni wneud hynny yn awr, helpa ni o Dduw yn ystod yr oedfa yma i lawenhau o'r newydd am yr hyn yr wyt ti wedi ei wneud yn ein byd, ond hefyd yn ein bywydau ni, i lawenhau am iachawdwriaeth ac i lawenhau ein bod yn blant i ti. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti rhoi dy baich yn ni am yr rhai sydd yn cwmpas, yr rhai sydd yma yn ein hoedfa ni sydd dal ti allan i'r arglwydd Iesu Grist. Yr rhai o Dduw sydd yn ystrydoedd cyfagos ac yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. O Dduw, wrth i ni feddwl am yr hyn a brofodd ein gwlad ni am sawl blwyddyn. Ac eto o Dduw, i ni'n edrych ar gyflwr ein gwlad bellach ac wedi troi cefn yn llwyr ar dy air di, ar dy ddydd di. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i dywalt ysbryd arnom ac i ni cael gweld y law ar waith yn rymus unwaith eto. I ni'n gofyn i ni cael gweld y law ar waith yma yn ystod ein hoedfa ni y prynhawn yma. I ni'n gofyn i ti weithio clod i ddenw di, i gadw'r un drwg i ffwrdd. O Dduw, wrth iddo fe ddod i geisio i ddod ar ryw anhawsterau, ddod ar rhywbeth fydd yn tynnu'n golwg, yn tynnu'n sylw ni oddi ar dy bethau di. O Dduw, i ni'n gofyn am y diogelwch hynny o ddifri, ac yn gofyn i ti y bydd dy air yn llwyddo ac yn dwy'n ffrwyth yn ein plith yma heddiw. Ni'n cyflwyno'n hoedfaon yn ystod yr wythnos o Dduw ym mhob iaith, ond yn arbennig yma i ni'n meddwl am ein hoedfa Gymraeg Prynhawn Dydd Gwener.
ac o Dduw yn tristau wrth weld cyn lleied o Gymru, y rhai sy'n proffesu a'r rhai sydd ddim, o Dduw yn dangos diddordeb yn y pethau yma. Ac o Dduw i ni yn gweddio y byddwn ni'n cael gweld tro ar fyd, y byddwn ni'n cael gweld o Dduw dy law ar waith yn ein gwlad, ac o Dduw yn ein hiaith ni hefyd y byddwn ni'n cael gweld pobl unwaith eto yn dod i ganu dy glodydd ac i ddyrchafu dy enw. Felly o Dduw, a ni'n cyflwyno y Cymru yn ein dinas ni o Dduw yn ystod yr oedfa honno. Ni'n gofyn i ti trwy dy ras anorchfygol a trwy dy raglen ieithau rhyfeddol i arwain eu llwybrau nhw tuag at y lle yma, lle cawnt glywed ffordd iachawdwriaeth a'r modd y gallan ddod o dywyllwch i oleuni. Felly o Dduw tyrd, trigar ha wrthym, i ni'n gofyn am dy bresenoldeb yma yn ein plith. Bendithiau'n hoedfa, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu am rhif 304, 3-4, deuwch bechaduriaid tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu llawn tosturi i'w mab Duw, nac am heuwch, abl ac ewyllysar yw. 304, gwni sefyll i'w chanu.
Fe daw yn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y benod gyntaf, ac adnod 4 a 5. Ioan, y benod gyntaf, adnod 4 a 5. Ynddo ef, yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd oleuni dynion, a'r goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Cyn dod i'r adnodau hynny, mae'n werth i ni rhoi yr adnodau yn eu cyd-destun ac i edrych ar yr adnod gyntaf. Dewch chi wedi darllen un o'r adnodau mwyaf adnabyddus yn yr ysgrythurau, yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Dyna chi ddechreuad godidog i Efengyl Ioan. Mae'n ddatganiad rhyfeddol. Mae'n ddatganiad mawreddog, mae'n ddatganiad hanfodol. Wrth wynebwyr yr Efengyl, wadi dwyfoldeb Crist. Ac yna mae Ioan yn dod ac mae'n cyhoeddi yn ddiamheuol pwy oedd Iesu Grist. Ei fod yn Dduw, ei fod yn fab Duw, ei fod yn greawdwr y byd. A dyna i chi ddatganiad pwysig iawn o'r oedd yn bwysig yn y dyddiau hynny ac mae e'n holl bwysig yn yr oes i ni'n byw yn ddi. Wrth i ni feddwl yn yr oes yma, cymaint o angen sydd yna i gyhoeddi datganiadau yr ysgrythur. A dyma i chi un enghraifft. Wrth i ni fyw mewn oes sydd yn gwadu popeth am y gwirionedd, am Dduw ac am dragwyddoldeb. Na gyd sy'n rhaid i ni wneud yw i ddarllen y papurau newydd, yw edrych ar y teledu, yw rando ar y radio, wrth i ni edrych ar y hysbysebion sydd o gwmpas ein strydoedd, wrth i ni ymwneud â phobl o fewn cymdeithas, wrth i ni edrych ar ffordd mae pobl yn byw eu bywydau nhw. Does dim lle i Dduw nag oes. Does dim lle i'r gwirionedd. Does dim awydd am y gwirionedd. Does dim ystyriaeth am y tragwyddol. Mae fel petai, ac mae'n hawdd dweud bod e fel petai, ond ffaith yw bod y byd yn gorwedd o dan llen anferth o anghrediniaeth a difaterwch. Y mae yn len anferth o anghrediniaeth a difaterwch tuag at yr ysbrydol. Does dim eisiau mynd yn bell nag oes. Dim ond mynd allan trwy'r drysau yma lawr un stryd ac mi fyddwn ni yn dod ar draws hyn yn syth. Wrth fynd i ganol ein dinas ni, be fyddwch chi weld yn syth, does dim lle i'r ysbrydol, i'r diwiol, i materion yr enaid. Erbyn hyn, bron iawn, na cheir ymosodiad geiriol hyd yn oed. Dydyn ni ddim yn clywed, falle bod na ambell un, ond does dim rhyw lawer hyd yn oed ymosodiad geiriol. Mae e mor dibwys. Mae pethau sydd yn ymwneud â Duw mor ddibwys bellach. Byddech chi ddim yn clywed rhyw lawer o hyd yn oed ymosodiadau ar y ffydd. Dyw e ddim yn digon pwysig i gymdeithas. Dyw e ddim yn dod i'w ystyriaeth nhw. Maen nhw'n cymryd yn ganiataol, nad oes yna Dduw. Nad oes na Iesu Grist, os oes na rhyw gymeriad o fewn hanes oedd ymhlith llawer ddyn arall, oedd yn ddigon da bydden nhw'n meddwl, ond dyna gyd yw e. Does dim safonau wedi ei osod gan greawdwr, dydyn nhw'n poeni am unrhyw safonau, ac i ni'n gweld pan ni'n edrych yn cwmpas ni ac i ni'n edrych yn sicr yn ystod y 6 mis falle'r blwyddyn diwetha, mae e wedi mynd yn rhemp ond yw e. Roedd yn ddigon gwael dros y 10 diwetha, mae yna rhywbeth am y flwyddyn diwetha, mae popeth wedi mynd allan o bob rheswm. Mae'r pethau'n cael ei dyrchafu na ddylsent byth cael ei dyrchafu. Mae'r safonau, mae'r moesau, mae'r anfoesoldeb wedi mynd yn gwbl rhemp. A nid yn unig yn y wlad yma, ond sicr efallai ni fel cenedl, ac o ran y cenhedloedd drws nesau ni hefyd i ni meddwl, dyna i chi wledydd sydd wedi mynd ymhell o bethau Duw. Ac felly, ond nid oes na angen. Yn yr adnod gyntaf, yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Wel, mae angen i ni atgoffa'n hunan o fawredd Iesu Grist. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar hynny fawredd Iesu Grist ei hun. Ac yna, dwi eisiau edrych ar y tywyllwch gormesol sydd yma, ac yna'n olaf yr Efengyl graslon yma sydd i'w gael yn y benod gyntaf yma o Ioan. Ond y gyntaf mawredd Crist. Dyna yw yr Efengyl. Yn dechrau gyda'r arglwydd Iesu Grist. Yn y dechreuad yr oedd y gair, yr oedd yr Iesu. Yn y dechrau.
Dyma beth mae Ioan yn ei ddweud. Yr oedd Iesu Grist yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd yna ar y cychwyn, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Mae rhaid dechrau gyda'r arglwydd Iesu Grist. Rhaid dyrchafu Crist bob un tro, bob cyfle a gawn ni. Nid oes un pregeth yn werth dim byd os nad yw Iesu Grist yn ganolog. Dyna'r neges dwi wedi gael, dyna sut ges I fy magu, i feddwl am bob un oedfa, bob un pregeth, bob un neges. Os nad yw Iesu Grist yn ganolog ac yn mynd trwyddi, yna does dim lot o werth I wrando arni. Ac felly, I chi meddwl am bob un cyfle sydd I gael, bob un sgwrs sydd I gael, a mae'r rheidrwydd hynny I ddod nôl I Iesu Grist. Os nad yw Iesu Grist yn ganolog, ym mhob un neges sydd gennym ni, yna ofer yw'r cyfan. Does dim efengil heb Iesu Grist. Ystyriwch yr efengil am eiliad yma nawr. Does dim achubiaeth o bechod ac o uffern heb Iesu Grist. Nid oes heddwch rhwng dyn a Duw heb Iesu Grist. Nid oes maddeuant pechodau heb Iesu Grist. Nid oes bywyd tragwyddol heb Iesu Grist. Nid oes mabwysiad heb Iesu Grist. Allen ni fy ymlaen. Am bob un maes o'r efengil, os nad yw Iesu Grist yno, yna does dim efengil. A'r broblem y mae dyn yn ei wynebu, mae mor anferthol, mae cyflwr dyn mor driennus, nid yw yn bosib I ni ddelio â'r broblem ar ein pen ein hunan. Nid yw dyn, y gorau o ddynion yn gallu delio â'r mater. Petai chi yn gallu ffeindio y person mwyaf moesol. A dyma lle mae rhai yn enwedig plant a pobl ifanc, maen nhw'n dod ar draws pobl yn y gwaith, yn yr ysgol, yn ei strydoedd, a maen nhw'n dweud, mae rhain yn bobl mor neis. Maen nhw mor dda. Sut gall rhain fod yn golledig? Os na unrhyw un yn mynd I fynd i'r nefoedd, ac yna maen nhw'n meddwl ar lefel y moesau allanol, dyn nhw ddim yn edrych ar y galon, dyn nhw ddim yn gallu gweld y galon, ond maen nhw'n gweld yr hyn y mae dyn yn ei weld yn allanol, ac maen nhw'n meddwl, maen nhw'n mor dda, ond petai chi'n dewis y gorau o bobl. Eich cydweithwyr, mae yna lawer ohonyn nhw'n does nhw. Mae yna gymaint o'n cydweithwyr sy'n mor hyfryd. Ac yna petai chi'n dewis rhai o'r rheini sydd heb gredu, dyn nhw'n honni fod yn Gristnogion, dewiswch rheini a dwedwch hyn, a allan nhw delio a'u pechod ei hun. Na fedran, dyw e ddim yn bosib i'r gorau, y person gorau sydd erioed wedi byw ar wyneb y ddeiar yma, dyw e ddim yn bosib I ddyn pechadurus ddelio â'r mater o'i bechod. Mae cryfydau'r byd, mae duwiau a ddyfeisiwyd gan ddynion. Mae'r cryfydau'r byd I gyd wedi methu delio â phechod. Maen nhw wedi dyrchafu dynion eu harweinwyr cryfyddol hyd yn oed I statws o dduwiau rhai ohonyn nhw, ac nid oes yr un wedi gallu delio â'r broblem o bechod. Beth I ni darllen fan hyn yw fod gair Duw yn dweud, nid ymdrech dyn I ddarganfod Duw yw y ffydd Gristnogol, ond Duw yn ymestyn allan at ddyn. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Dyma beth mae'n dweud, Duw yn ymestyn allan I ddweud wrtho ni sut fedrwn ni fynd i'r nefoedd. Ydych chi am wybod sut allwch chi osgoi uffer tragwyddol? Wel, mae'n dweud fan hyn, yn y dechreuad yr oedd y gair. A'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Mae Duw yn ymestyn allan ac mae yn dweud wrtho ni. Mae'n ddigon syml. Mae Duw yn datgelu ei hun I ddyn, fe anfonodd ei fab i'r byd, ac fe ddath Iesu Grist a datguddio I ni y tad. Datgela meddwl Duw I ddyn. Dyna be mae wedi wneud, dyna be nath Iesu Grist, y gair tragwyddol. Fe nath esbonio I ni, yn ei berson, yn ei fywyd. Fe nath ddangos I ni, meddwl dyn, mae'n datgelu Duw ei hun I ni. Mae Iesu Grist wedi dod, a mae wedi dangos popeth I ni. Yng Nghrist cawn yr holl wybodaeth sydd yn angenrheidiol I ni. Oes na rhywbeth I chi eisiau darganfod? Oes na rhywbeth I chi ddim yn ei ddeall?
Os yna rhywbeth i chi ddim yn siŵr amdano, wel, beth i ni'n gweld fan hyn, mae Iesu Grist wedi dod ac mae e'n dangos pob peth angenrheidiol ar ein cyfer ni. Popeth sydd ei angen i ni wybod am y diwdod, am achubiaeth, am dragwyddoldeb, mae Crist wedi bodoli erioed. Mae e'n Dduw. Yr oedd yno. Yno roedd y diwdod, y tad, yr mab a'r ysbryd glân. Yno yr oedd y drindod yn cydweithio yn rhyfeddol gyda'i gilydd. Mae'n ddarlun sydd y tu hwnt i'n deall ni, ond mae'n ddarlun rhyfeddol sydd yn peri ni blygu ac i addoli. Yno roedd y tad a'r mab a'r ysbryd glân, y gair. Dyna ble roedd y gair, dyna ble roedd Iesu Grist yn rhagwyddoldeb. Yr esboniad gorau o'r adnodau yma, cawn ni yn Diarhebion 8 adnod 27 ymlaen. Dyma chi ddisgrifiad o yn y dechreuad yr oedd y gair. Pan, adnod 27 o Diarhebion 8, pan baratodd fe y nefoedd yr oeddwn i yno. Pan osododd fe gylch ar wyneb y dymder, pan gadarnhaodd fe cymylau uwchben a phan nerthodd fe ffynhonnau y dymder, pan roddes fe ei ddeddfu'r môr ac i'r dyfroedd, na thorrent ei orchymynef, pan osododd fe sylfaeni y ddeiar, yno yr oeddwn i gydag ef megis un wedi ei feithrin gydag ef, ac yr oeddwn yn hyfrydwch iddo beinydd, yn ymlawenhau ger ei fronef bob amser. Dyna chi ddarlun o dragwyddoldeb, y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Dyna chi ddarlun o'r Iesu yn creawdwr yno gyda'r tad. Dyna ble roedden nhw. Chi'n gweld agosatrwydd yma rhwng y mab a'r tad wrth i ni fynd ymhellach yn Ioan 17:5 ac yr awr hon o dad gogonedda di fy fi gyda thi dy hun a'r gogoniant oedd i mi gyda thi cyn bod y byd. So pan i chi mynd i'r ysgol, neu mynd i'r coleg, neu mynd i'r gwaith, neu mynd i ble bynnag, ac efallai'n teimlo'n isel ac yn ddinod ac efallai'n teimlo, wel, beth yw'r pwrpas ac yn y blaen, ydych chi'n atgoffa chi'n am bod eich gwaredwr chi yno cyn seiliad y byd. Yr oedd yno yn y nefoedd gyda'r tad, yn cynllunio'r cyfan, y creawdwr, ac fe sydd wedi'ch achub chi, fe sydd wedi arwain chi at y groes, fe sydd wedi rhoi achubiaeth i chi. Pan i chi'n ystyried mae fe yno yn rhagwyddoldeb cyn seiliad y byd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael, na lloer, na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Dyna beth nath e? Fe nath e drefnu, fe drefnodd e achubiaeth. Heb Iesu Grist does dim achubiaeth. Does dim achubiaeth hebddo fe. Adnod 2 o'r Efengyl cyntaf o Ioan. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth. Ac hebddo ef, ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Heb Iesu Grist, ni wneithbwyd dim. Ond trwyddo ef, gwneithbwyd pob peth. Mae Ioan yn dyrchafu Iesu Grist. Mae am i'w gynulleidfa wybod pwy oedd ei waredwr. Chi'n bod ni'n gymaint o ofn yn y dyddiau yma. Ni ddim eisiau dweud yn rhy uchel, ni ddim eisiau gwneud datganiadau rhy eglur neu rhy bendant. Ni ddim eisiau bod yn ofalus ein bod ni'n wleidyddol gywir. Ond dyma beth mae Ioan yn ei ddweud. Mae Ioan am iddynt deall, am i'w gynulleidfa deall, pwy yw Iesu Grist. Mae e'n Dduw, mae e'n greawdwr, mae e'n waredwr. Mae'r dystiolaeth yn ddiamheuol. Mae hwn yw mab Duw. Does dim cwestiwn. Mae'n ddigon rhwydd petai'r amser yma nawr. Mi fyddwn ni'n gallu profi i chi yn ddigon rhesymol. Mae Iesu Grist yw mab Duw. Does dim cwestiwn am y peth. Mae yna ddigon o dystiolaeth yn y byd, yn hanes y byd, yn yr ysgrythyr. Mae yna ddigon o dystiolaeth bod yna Dduw. Mae yna ddigon o dystiolaeth mae Iesu Grist yw mab Duw. Mae'r dystiolaeth yn ddiamheuol. Dwi'n aml iawn yn cyfeirio at llyfryn Bob Dickey yn sôn yn syml am y ffydd Gristnogol. Ac mae yna ystadegau yna. Mae'n dweud am y proffwydoliaethau sydd yn yr Hen Testament. A mas o'r miloedd o proffwydoliaethau sydd yn y Beibl ac yn cymharu â chrefydd eraill sydd heb proffwydoliaethau. Ond yn y Beibl mae yna proffwydoliaethau yn yr Hen Testament am yr arglwydd Iesu Grist, a'r cannoedd am yr Iesu, ond be mae'n neud mwyn bod yn fwy caredig i'r byd, mae'n dweud beth am i ni anghofio am yr cannoedd, am y 300 beth bynnag yw e, beth am i ni ddewis 50 ohonyn nhw. Ac mae'n dweud o'r 50 proffwydoliaeth hynny mae'n dewis.
Mae'n amhosibl i'r reina cael ei cyflawni yn llwyr mewn un person, ond i bai ei fod yn wir. Mae'r rhif rhywbeth fel 1,2,5,0,0,0, mae yna 12,0 ar ôl i 1. Mae'n amhosib, a dwi'n mwyn 50 yna, beth chi'n dod ar 300 ac yna'r miloedd, mae'r ffigwr yn amhosibl i un dyn i gyflawni holl broffwydoliaethau sydd yno. Mae'n amhosib, dyw e ddim yn bosib iddo fod yn anghywir. Mae'n wir, Iesu Grist yw mab Duw, fe yw creawdwr y byd. Nawr, i ni'n gwybod hynny, ni'n credu hynny. I ni wedi dod i weld hynny trwy ras Duw. I ni wedi dod i weld mae Iesu Grist yw mab Duw. A petai'r byd yn trafferthu i chwilio mewn i'r mater, mi fydden nhw'n dod o hyd i'r ffaith. Mi fydden nhw'n dod i sylweddoli. Nawr, fydden nhw ddim yn dod i gredu efallai. A dyma'r broblem. Dwi'n ymddiddori pan mae yna bobl yn dod i siarad am creadigaeth ac yn y blaen. Mae'n ddiddorol yn diwe, achos mae'n ategu'r hyn i ni'n ei wybod. Pan maen nhw'n dod i siarad ac i ni'n cael nhw o dro i dro, ac mae'n hyfryd. Pan mae pobl yn dod i siarad am y creadigaeth. Ond allai ddweud hyn yn ddigon clir. Dyw rhywun yn mynd i berswadio chi nad oedd na ffrwydiad mawr ac ar hap a damwain y creuwyd y byd. Gallen ni berswadio chi ac mae'r ffeithiau yn ddi-amheuol am greadigaeth y byd. A beth tawn ni'n gallu eto ac ni'n gallu profi mae Iesu Grist yw mab Duw. Ond byddech chi dal ddim yn credu. Mi fyddech chi'n credu bod Duw wedi creu y byd, byddech. Fyddech chi'n credu mae Iesu Grist yw mab Duw. Ond ni fydd yn achubiaeth yr enaid. Dydy credu'r pethau hynny ddim yn mynd i'ch achub chi. Mor bwysig yw wneud y datganiadau. Iesu Grist yw creawdwr y byd. Doedd dim ffrwydiad. Dydyn ni ddim yn dod o fwncuod. Ni'n gwybod hynny, hirtio'r peth. Ac os yna unrhyw un â synwyr cyffredin, ond dyma'r broblem, mae synwyr cyffredin wedi lygru, ac nid yw dyn yn gallu gweld. Hyd yn oed ar ôl gweld y dystiolaeth, byddant ddim yn ymddiried eu heneidiau yn yr Iesu. Oherwydd bod eu heneidiau yn farw. Felly hyd yn oed petai'r pen yn dod i weld, creodd Iesu Grist, creodd Duw y byd. Iesu Grist yw mab Duw, mae'r ffeithiau yn ddiamheuol. Wrth gwrs bod nhw'n ddiamheuol, ond hyd yn oed ar ôl i perswadio nhw. Fydde ddim yn gwneud lot o wahaniaeth. Yr unig beth fydd gynnwch chi, fydd pobl fydd yn credu mae Iesu Grist yw mab Duw. Fydde nhw ddim yn credu yn rhywbeth arall. Maen nhw dal ar ei ffordd i uffer. Dal yn golledig. Rhyw wybodaeth pen fydde fe, dwi'n am yn ei fawr o wahaniaeth o gwbl i neb. Oes modd dyrchafu Iesu Grist mwy na'r adnodau hyn? Wel, mae'r adnodau hyn yn dyrchafu'r arglwydd Iesu Grist. Adnod 4, ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd oedd oleuni dynion, ceir pob bywyd yn yr Iesu. Dyna beth mae'r adnod, dyna beth mae Ioan yn dweud, fod pob bywyd, ffynhonnell bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw creawdwr y byd, ni'n gwybod hynny. Ef yw ffynhonnell bywyd ysbrydol a thragwyddol. Mae'r ffaith fy mod i yma heddi yn seiliedig ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae yn ffynhonnell bywyd. Fe sydd wedi caniatáu'r anadl i gael ei anadlu. Ac pan mae dde'n penderfynu'r anadl i beidio, fe fydd yn peidio ar ei air ef. Fe yw ffynhonnell bywyd. Ef yw ffynhonnell bywyd ysbrydol a thragwyddol hefyd. Ef yw ffynhonnell y cyfan. Dyna chi ddarlun, mae'n dweud fan hyn, y bywyd yn oleuni. Daw pob goleuni ohono ef. Mae'n datguddio i ni pob dim sydd ei hangen arnom. Wrth edrych ar Grist, i ni'n gweld mawredd y diwdod, gogoniant ei berffeithrwydd. Ni'n gweld yr hyn a wnaeth yn ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Dyna i chi'r rhyfeddol. Ni'n gweld y goleuni yma, bywyd. Wrth edrych ar yr Iesu, beth ych chi'n gweld? Bywyd ysbrydol a thragwyddol. Beth chi'n gweld yn y goleuni? Beth mae hwnna'n ei olygu? Mae'n ôl at y gair fan hyn. Yn y dechreuad oedd y gair. Mae'n datguddio i ni meddwl Duw. Mae'n datguddio i ni person y diwdod. Mae'n dweud wrthyn ni beth yw goleuni. Mae'n gadael i ni weld. Mae'n gadael i ni ddeall. So os ych chi eisiau deall yr Efengyl, mae'n rhaid cael Crist yn ganolog. Achos os nad yw Crist yn ganolog, yna dydych chi ddim yn mynd i weld e. Mae Iesu Grist yn oleuni. Mae'n goleo'r tywyllwch. Gadewch chi ni symud ymlaen.
Beth am y tywyllwch gormesol yma, dyma chi ddarlun Trienus. Mae'r darlun yma, adnod yma'n ddisgrifiad perffaith o'r byd i ni'n byw ynddi. O mae'n Trienus, adnod 5. A'r goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Dyna chi, mae'n ddirgelwch yn diwe, o mae'n ffaith. I ni'n gallu tystio i hynny, i ni'n gallu tystio. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, i ni'n gwybod hynny. Ond be ni hefyd yn gwybod, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Mae'n rhyfedd, mae'n Trienus. Nid oes cwestiwn am y tywyllwch sydd yn y byd, y tywyllwch sydd ym mhob man o'n hamgylch ac yng nghalon dyn, y mae pechod wedi peri llen fel dwedes i'n barod o dywyllwch i syrthio dros y byd ac yn gorchuddio pob dim, mae'r tywyllwch mor dywyll nad oes posib gweld. Ydych chi erioed wedi bod mewn sefyllfa debyg? Mae'n Trienus, mae'n gallu codi dychryn, ond fi'n cofio unwaith yng nghanol Cymru, yn aros mewn rhyw fwthyn yng nghanol y mynyddoedd, a diffodd y golau i fynd i gysgu. Wel, dyna i chi, mae'n codi dychryn arnoch chi, mae'n neud i chi deimlo bod chi wedi colli'ch golwg. Dwi ddim yn digwydd yng Nghaerdydd achos i ni'n byw mewn strydoedd a mewn oleadau stryd trwy'r amser. Ond ar y noson arbennig hon, doedd dim golau lleiad, yr oedd yn gymylog, yn gorchuddio pob dim ac yr oedd fel llen o dywyllwch. Mae'n erchyll. Methu gweld dim, ond ni'n gallu gweld yn nwylo. Roedd fy mysedd o flaen fy llyged, ond ni'n methu gweld nhw. Roedd e mor dywyll, roedd yn ofnadw. Ond mae'r tywyllwch sy'n cael ei ddisgrifio fel hyn yn rhywbeth tebyg i hynny. Ond yn waith, y mae hwn yn ysbrydol. Dyw pobl ddim yn gallu gweld. Mae'n effeithio pob rhan o'r byd ac o fywyd. Y mae'r tywyllwch yma yn effeithio rhesymeg dyn. Nid yw dyn yn gallu rhesymu yn iawn. I ni'n gwybod hynny. I ni'n darllen yr ysgrythyr ac mae wedi dweud pan syrthiodd dyn, pan dath pechod i'r byd, fe gollodd dyn ar ei rhesymu. Mae'r rhesymu wedi ei lygru bellach. Bod dyn yn gallu rhesymu materion bach bob dydd, mae dyn yn gallu rhesymu fel hyn. Os ewch chi allan trwy drws, mae'r rheswm yn dweud wrthych chi, peidiwch â chroesi'r lôn heb edrych. Nawr, mae dyn yn gallu rhesymu ar lefel felly. Mae dyn yn gallu rhesymu na ddyle gyrru lawr y lôn honno 100 milltir yr awr. Mae'n gwybod, mae'r rheswm yn dweud, mae gan dyn rheswm. Ar lefel felly, mae gan dyn rheswm. Ond mae ei reswm wedi ei lygru. Felly, yn aml iawn, fe gewch chi rhywun fydd yn croesi'r lôn heb feddwl, achos mae e'n penderfynu, mae eisiau risgo fe, mae'n mynd i fynd dros y lôn, achos mae eisiau cyrraedd yn gloi. Neu mae'n gyrru lawr 100 milltir yr awr, pam eisiau plesio rhyw berson i ddangos edrych yna fi, dwi'n gallu gyrru lawr y lôn 100 milltir yr awr. Dyna pa mor glyfar ydw i, dyna pa mor ddewr ydw i, does dim heddlu o gwmpas, fe ai lawr, ac na i obeithio na chai fy nal, neu na i ddim taro neb lawr. Ac felly mae hyd yn oed ar y lefel yna, rheswm dyn wedi mynd braidd ar chwal, ond ewch chi ag ei faterion llawer fwy difrifol. Nid yw dyn yn gallu rhesymu dim mwy mewn materion o foesau a hunanoldeb, dyw dyn ddim yn gallu rhesymu dim mwy, mae e wedi ei lygru gan bechod. Dyw e ddim yn gallu dirnad unrhyw beth ysbrydol na thragwyddol. I ni'n gwybod hynny oherwydd pechod. Mae'r llen yma, mae'r tywyllwch yma, mae'n ormesol, mae dyn yn methu rhesymu, dyw e ddim yn gallu ystyried yr ysbrydol. Mae'n cychwyn esbonio'r hyn sydd o gwmpas o'r man cychwyn anghywir. Nid yw hynna'n wir. Mae'r man cychwyn yn anghywir ac felly ble maen nhw'n diweddu lan, dyna pa mae gwleidyddion yn methu bob un dydd. Mae gwleidyddion yn methu gan bod nhw ddim yn dechrau yn y man cychwyn cywir. A fydden nhw byth yn, nes bod nhw'n dechrau yn y man cychwyn yn y lle cywir ac yn dechrau gyda Crist a gyda'r enaid a gyda phechod, yna does dim gobaith i gymdeithas i ddeall yn iawn. Dyw dyn ddim yn ei weld nag yw. Dyw dyn ddim am ei weld chwaith. Ond yr hyn sydd yn gwneud y darlun yn fwy Trienus am y tywyllwch gormesol yma, bod y goleuni yn llywyrchu, ac pan ni'n meddwl am y llywyrchu yma, nid yw dyn yn ei weld, y tywyllwch yma, nid yn unig yn peri nad yw yn gallu gweld, mae'r llen yma yn peri fel
Lle chi ddychmygu petai rhywun yn dod ar ryw flanced dros ei pen ac mae'n dod â tywyllwch. Ac felly dyna beth ni'n gweld o fewn cymdeithas. Mae fel rhyw len yn ei gorchuddio nhw. Ond beth sydd yn y darlun yma, yn y gwreiddiol fel hyn, mae'n fwy na hynny, bron iawn allech chi ddweud mae fel petai dyn yn gafael yn y llen ac yn ei dynnu fe o gwmpas ei ben. Ac yn ei wasgu fe neb yn ei lyged. Ac felly mae'r llen yn peri fod yn y tywyllwch, ond mae'n casau'r goleuni gymaint. Mae'n tynnu'r llen yn agosach at ei lygad. Dwi ddim eisiau gweld. Mae'n casau y goleuni. Dyna'r trienni sydd fan hyn. A mae'r goleuni wedi ni'n gwybod, mae'n dweud fan hyn a'r goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a mae wedi llywyrchu. Ers creadigedd y byd, tywynnu'r y goleuni. Mae'r gogoniant y mab, y gair, goleuni'r byd wedi tywynnu drwy'r Hen Testament, darllenwch i'r Hen Testament a beth gewch chi? Iesu Grist. Dyna beth sydd yn yr Hen Testament. Os nad ydych chi'n gweld Iesu Grist yna, mae rhywbeth o'i le. Dyna yw'r Hen Testament. Dyna yw'r Hen Testament. Mae'r Hen Testament mor bwysig. Mae'n pwyntio at y goleuni'r byd. Mae'n llewyrchu, mae'n goleio y byd trwy'r Hen Testament. Cyhoeddi'r Crist trwy'r Hen Testament gan y proffwydi. Ceir y fath fanylder am yr hyn a ddaeth Iesu Grist i'w wneud. Dro'r proffwydi'n cyhoeddi bod Iesu Grist yn mynd i ddod ac yn mynd i ddelio â phechod. Pan yr oeddent yn gaeth i bechod, mae'r proffwydi'n dweud, a mae Iesu Grist wedi dod i dynnu'r caethiwed yna ymaith. Mae'n cyhoeddi dyfodiad y Meseia dro ar ôl tro. Dyna i chi, dychmygwch be fydde wedi bod fel i fod ymhlith y bobl yn yr Hen Testament yn gwrando ar y proffwydi ac yn dweud fod y Meseia yn mynd i ddod. Ac yna i'r rhai efallai oedd yn deall mwy na'r y lefel isel yna o'r Meseia mynd i arwen y genedl, ond i ddeall yn ysbrydol ei fod yn mynd i ddod yn ogaeth i wedi pechod. Dyna chi o leini, dyna chi ryddhad, mae fel bod mewn oedfa bregethu pan ych chi'n teimlo'r ysbryd glân yn dod i lawr ein plith ac ych chi'n teimlo'i bresenoldeb. Roedd yn digwydd yn yr Hen Testament. Roedden nhw yno yn y pebyll mawr efallai neu allan yn yr awyr agored ac yn gwrando ar y proffwydi ac yn clywed ei eiriau fe, ei rhybuddio ac yr oedd goleuni'n tywynnu lawr ar y bobl yn yr Hen Testament ac yn clywed yr oedd fel oen yn mynd i'r lladdfa. Dychmygwch beth oedd fel i wrando ar Eseia yn pregethu. Dyna chi o leini oedd yn llenwi'r lle yn clywed Eseia 53. Yr oen yn mynd i'r lladdfa ein mwyn ni. Dychmygwch beth nhw'n teimlo fel bod Iesu Grist yn mynd i ddod, y Meseia yn mynd i ddod, a y proffwydi'n dweud, mae un yn mynd i ddod sy'n mynd i farw drostoch chi, ac mi fyddai heneidiau nhw'n llamu oddi mewn a'r goleuni'n llywyrchu o'i cwmpas nhw. Dychmygwch beth oedd y fel pan yr oedd yr Iddewon yn yr diffeithwch ac wedi cael ei brathu gan y serff yna ac yna Moses yn dyrchafu'r sarff o bres. Dychmygwch y goleuni oedd yn llywyrchu o gwmpas pan yr oedden nhw yn meddwl am yr un a fydd yn cael ei ddyrchafu ar y pren. Falle ddim yn deall yn llawn, ond mi roedd yna ddigon o leini na wrth ddyrchafu'r sarff o bres ac wrth i Foses i ddweud bod bywyd yn yr un golwg ar y sarff o bres, yna dychmygwch y goleuni fydde'n llenwi'r lle, roedd yna dywyllwch yna, roedd yna anghrediniaeth yna, ond yna'n sydyn iawn, efallai bod plentyn rhywun wedi dod i ddeall yr efengil yn nghyd-destun yr Hen Testament, a'r goleuni'n llewyrchu. Yno, efallai bod tad rhywun, efallai bod chwaer neu brawd rhywun, efallai bod ewyrthyr neu beth bynnag wedi dod i gredu yn gwrando wrth edrych ac wedi deall yn ysbrydol. Nid yn unig bod nhw'n cael iachad corfforol, ond yn cael iachad ysbrydol ac fod y baich o'i pechod wedi syrthio i ffwrdd. Dyna chi o leini'n llewyrchu. Yna trwy'r Testament Newydd, Iesu Grist yn dod. Ac yna'n llywyrchu'r goleuni'n dod pan ni'n clywed am ei enedigeth yr Iesu. Dyna chi o leini yr oedd yn arwen i fyny at ei enedigeth, ond pan ganwyd ef. A'r yngylion, a'r goleuni, a'r ser ac yn y seren ac yn y blaen. Mae'r holl ddarlun yn ddarlun o leini ac yna'r Iesu'n cael ei eni i'r byd o dywyllwch a'r goleuni yn llywyrchu ac yna'i blentyndod ac yna'i weinidogaeth cynnar ac yna'i weinidogaeth llawn ac yna'n gweld ei wirthiau fe ac yn gweld yn iachau pobl a bob un gwirth, bob un iachad yr oedd goleuni yn llywyrchu ar y ddeiar ac yr oedd y tywyllwch yno ymhlith y byd ac yna'r goleuni'n dod ac yn goleio'r tywyllwch. Ac yna dychmygwch beth oedd y groeshoeliad fel.
Iesu Grist yn mynd yn ei fydd. Fe ath mewn i'r ddinas yn barod yn wirfoddol. Fe nath drefnu bydde fe'n mynd. Nid cael ei lusgo i'r groes. Fe ath yn wirfoddol ac yna wrth iddo fe ddod ac wrth iddo i gymryd a'i ddale, a'i gamdrine ac yna wrth iddo ei osod ar y groes. Dychmygwch yr eiliad honno a'r tywyllwch ac yna'r llen yn cael ei rwygo. Dychmygwch y goleuni ysbrydol a lywyrchodd ar draws y byd. Nid yn unig yn y fan ar lle wrth droed y groes, ond allech chi ddweud yr oedd goleuni wedi mynd ar draws y bryd. Yr eiliad yna pan laddwyd yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, pan hoeliwyd yr hoelion i mewn iddo fe, ac pan gymerodd e'r gosb a di gofaint y tad arno ef ei hun yn lle arnom ni. Yr eiliad honno, allech chi ddychmygu bod y goleuni wedi llywyrchu'n o'n fwy llachar. Ac yna pan atgyfododd o'r bedd. Ar y trydydd dydd, pan nath ei fyny'r nef, pan gododd o'r bedd yn fyw ac yna ei esgyniad pan nath ei fyny'r nef, dychmygwch yr holl dyddiau hynny, o'r farwolaeth, o'r atgyfodiad, o'r gweithredoedd gwirthiol ar ôl yr atgyfodiad, a'r tystion a welwyd a'r goleuni a aeth allan ac yna ei esgyniad dychmygwch beth oedd fel ar ôl iddo fyny'r nef, a pan anfonodd ysbryd glân lawr ar ei ddisgyblion. Dychmygwch y goleuni pryd ni. Dychmygwch beth oedd fel. Ydych chi ddim yn cael pobl yn dweud, dyw hwn ddim yn iawn. Falle bod na'n anffodus yn yr eglwys chi'n cael na trwy'r amser, ond dyna beth chi moyn yw tywalliad yr ysbryd glân. Ac yn dweud, dyma fe, mae wedi dod lawr i'n plith, mae wedi mynd i'r nefoedd i beth, i anfon ei ysbryd i ni, ac roedd yr ysbryd ar waith a'r goleuni wedi llywyrchu ar draws, ac yna'r apostolion, beth o'n nhw'n neud? Feithon nhw allan i bregethu, a pan ath un ffordd hyn a'r un ffordd arall, a'r llall ffordd na, beth wnaethon nhw pregethu am Iesu'r croeshoeliedig, a bob tro yr oedd y goleuni yn llywyrchu ar draws y byd. Gyna wrth i'r apostolion farw beth ddigwyddodd yr eglwys fore. Anfonodd Duw weision eraill i bregethu ffordd iachawdwriaeth. Ac yna ni'n clywed am yr eglwys fore i Dewi Sant. Bydda Dewi Sant i Gymru a pregethu ffordd iachawdwriaeth. Dychmygwch y goleuni oedd yng Nghymru. Chymod, i ni'n meddwl am hanes Dewi Sant, mae'n hyfryd, ond i ni'n neud ar lefel plant, ond dydyn ni, dychmygwch pan oedd e'n cyhoeddi'r efengil, y goleuni oedd yn llywyrchu, ac yna ni edrych ar cyfnod y seintiau, ac yna chi'n mynd ymlaen ac ymlaen, a chi'n dod i'r diwygiadau yng Nghymru. Dychmygwch chi capeli fel rhain ar hyd a lled ein gwlad ni, ac dychmygwch cyn y diwygiad cyntaf, beth oedd e fel tywyllwch didew, tywyllwch erchyll, anghrediniaeth erchyll, casineb at y goleuni, ac yna'r oedfa gyntaf honno. Ble bynnag fydde fe, pa bynnag diwygiad chi eisiau dewis, ac yna pregethwr yn dod i fyny, ac efallai bod yna rhyw dywelwch, ac yna bod yr ysbryd yn dod i lawr a'r goleuni yn llywyrchu ar draws y capel, ar draws y pentrefi cyfagos, un pentref ar ôl y llall, a beth oedd yn digwydd, Eneidiau yn galw am faddeuant pechodau. Beth oedd hwn? Goleuni Iesu Grist yn llywyrchu ar draws y gwlad. Ac yna pan o'n nhw'n codi fyny ganu emynau, yr emynau gorau posib yn yr llyfr emynau yma ganwch chi. Emynau Cymraeg ar draws ein cenedl ni yn cael ei chanu o un capel i'r llall. Maen nhw'n dweud yn dofe, allech chi fod wedi yn y dyddiau hynny mynd o un pentref i'r llall, ond pan o'ch chi'n dechrau colli clywed yr emynau yn cael ei chanu yn y capel yn y pentref yna, o'ch chi'n dechrau clywed yr emynau yn y pentref nesaf. A bron iawn, allech chi fynd ar hyd y wlad gyfan yn clywed canu clodydd Iesu Grist. Meddyliwch chi yn canu Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Dychmygwch chi hynny. Beth mae hwnna'n neud? Goleuni yn llywyrchu ar draws y byd, ar draws y wlad. Ein gwlad ni, y trienni mor bell yn ôl. Ond dychmygwch beth fydde wedi bod fel yn ein gwlad ni yn clywed y canu ar emynau mewn dyrchafu Crist, yr un sydd wedi achub ei bobl. Mae'r goleuni rhyfeddol yma wedi tywynu dros y canrifoedd. Ond y tristwch yw yr Eneidiau methu ei weld. Methu ei weld. I ni wedi gweld hyn dros hanes y byd, trwy'r cenedlaethau, trwy'r cenhedloedd y byd. Ewch chi un cenedl i'r llall, ewch chi un oes i'r llall, a beth i ni wedi weld? Tywyllwch didew. Ac bod y goleuni'n llywyrchu, y tywyllwch ddim yn gallu weld e. Maen nhw mor dywyll dyn nhw ddim yn gallu weld e. Chwa beth sy'n fwy trist, falle bod yn fwy personol, o fewn ein teuluoedd ni.
Dyma i chi darlun. Mae'r adnod yma yn codi dychryn. Rhai yma'n eistedd yma nawr sydd ddim yn gwrando, sydd ddim eisiau, falle. Sydd yma pam chri plant chi sydd ddim yn gwrando, falle yn gwrando, sa'n gwybod. Ond i ni wedi weld cenedlaethau, ni wedi gweld dwi wedi gweld sawl gwaith. Beth mae'r adnod yma'n ei ddisgrifio? Mae'n dweud bod y goleuni'n tywynnu yn y teulu. Yma'r fam falle'r tad wedi cael profiad o iachawdwriaeth yma ddeu'n pechodau. Ac yna'r plant methu weld wedi cael y fagwraeth o goleuni. Maen nhw wedi cael eu magu ar oleuni Iesu Grist, creawdwr y byd a chibwr gwaredwr. A maen nhw wedi cael y fagwraeth, maen nhw wedi cael y moesau, maen nhw wedi cael y cyfan. Ond beth sy'n digwydd? Mae'r llen yma ac maen nhw'n casau'r goleuni ac maen nhw'n tynnu'r gorchudd lawr dros eu llygaid nhw. Ac maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau clywed, dwi ddim yn gwrando, dwi'n mynd i setlo lawr yn y capel a dwi'n mynd i blygu lawr, edrych ar y llawr, dwi'n edrych unrhyw le, ond ar y gair, dwi ddim eisiau clywed am y gair, dwi ddim eisiau cael fy effeithio gyda gair. Rwy'n ni'n ei weld bob dydd Sul. Os ydych chi fan hyn nawr ddim yn gwrando, llai ddweud hyn wrthych chi, dydych chi ddim gwahanol i unrhyw un arall ni'n ei weld. Be maen nhw'n gwneud? Edrych lawr y llawr, darllen rhywbeth arall, edrych ar ei ffonau symudol. Dyna'r peth fwyaf dyn ni'n gweld yn yr oes yma, ffonau symudol. Pam? Dydw i ddim eisiau gwrando ar gair Duw, dwi ddim eisiau clywed yn yr oes o'r blaen, doedd dim ffonau symudol. Beth o'n nhw'n gwneud? Cyfri'r pibed tu ôl, edrych ar y ffenestri, edrych ar y patrymau. Dwi ddim eisiau clywed. Beth yw e? A'r goleuni sydd yn llewyrchu yn y tywyllwch. A'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Dydych chi ddim yn ei weld e. Dydych chi ddim eisiau ei weld e. Chi methu weld e ac i chi'n gwrthod i weld e. Dyma'r disgrifiad. Ac mae'n glir o'n cwmpas ni. Mae'n driennus. Mae'n driennus o fewn byd. Mae'n driennus o fewn dinas. Mae'n driennus o fewn pentref, ond o fewn teulu. Pan i chi'n ei weld e ar stepen eich drws chi, pan chi'n gweld eich teulu, eich plant, eich cemdryd, eich rhieni, neu beth bynnag fydd y berthynas, ac yna chi'n gweld mae'r goleuni yn disgleirio yn y cartref, ond i chi ddim yn gallu weld e, ac i chi'n gwrthod i weld e. Mae'n erchyll, ond dyma beth sydd yn wir, ac ni'n gwybod pam, achos chi yn y tywyllwch. Wel, i orffen. Yr Efengil Graslon, symudwn ni mlaen i adnod 12 ac 13. Ond cynifer ag ei derbyniasant ef, fe a rodde sydd yn allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Yr rhai ni aned o waed, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus gŵr eithir o Dduw. O, mae'r broblem yn enfawr ond diwedd. Mae'n amhosibl i ddyn ddelio â'r broblem. Nid yw yn gallu cyffroi ei hun i'w wrando. Chi'n gwybod beth sydd mor driennus? Does dim byd i chi'n gallu wneud i gyffroi eich hun i'w wrando hyd yn oed. Gallen ni fod yn dod lan at y gwahanol llefydd fan hyn a siglo rhai ohonoch chi i ddeffro a byddwch chi dal ddim yn gwrando. Byddwch chi ddim yn gwrando? Mae'n anhygoel. Mae'r cyflwr mor driennus. Fydde dim byd i chi'n gallu wneud eich hunan i geisio. Falle byddwch chi'n mynd gatre, dwi'n mynd i trio ceisio nawr, a chi'n mynd gatre, dwi'n mynd i ddarllen y Beibl, a chi'n darllen y Beibl, ac yn ymach meddwl chi'n troi ffwrdd. A chi'n neud yn y nos hefyd, erbyn bore fori, byddwch chi di anghofio, byddwch chi'n mynd cofio am gair Duw tan dydd Sul nesaf. Mae'n rhaid fi trio cofio to na i geisio, mae'n bwysig i fi geisio. Ond mae'r tywyllwch mor drwchus, mae mor dywyll, dydych chi ddim yn gallu, mae'n erchyll. Fedrwch chi ddim gwneud eich hun yn blentyn i Dduw. Beth i ni'n darllen yn yr adnodau yma yw bod y cyfan yn dod o Dduw. Mae yna ddirgelwch fan hyn. Mae'r cyfan o Dduw, ond mae cyfrifoldeb arnoch chi. Ond chi newydd dweud, fedrai ddim wneud dim byd i achub i hynna, mae hwnna'n wir. Ond mae dal cyfrifoldeb arnoch chi. Ni wedi dweud, mae rhaid chi geisio, chi ddim yn gallu, ac yna pan fydd y dydd y fan yn dod, fydd y cwestiwn gofyn, a wnaethoch chi geisio? Felly mae cyfrifoldeb arnoch chi, ond fedrwch chi, mae'n ddirgelwch.
Sut fedrwch chi esbonio'r peth? Mae'r cyfan o Dduw, ond mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth. Ef sydd yn rhoi yn ôl yr adnod yma y gallu i fod yn blant i Dduw. Dywed genir ni o Dduw. Nid yw yn rhywbeth naturiol, dyw e ddim yn ymwneud â'r man geni, ein teuluoedd naturiol, dwi'n mynd i wneud gyda hynny. Nid yw yn ôl y cnawd, mae'n dweud. Dyw e ddim yn rhan o bersonoliaeth. Nid yw yn dod o'n dewis ni, nid ydym ni am ddilyn y llwybr yma ta beth. Mae'r cyfan yn eleniaethus i ni. Mi fydde'r mwyafrif ohonom ni wedi bod yn ddigon bodlon. Petai neb wedi cyflwyno'r efengil i ni erioed. Petai ni'n cael ein gadael ar ein pen ein hun. Heb ras Duw, mi fyddwn ni'n ddigon hapus yn ein tywyllwch yn y byd. Dyna'r trienni. Ond erbyn hyn trwy ras wedi gweld y cyfan. Mae wedi newid byd. Ond yn naturiol i ni'n eleniaethus. I ni'n elynion i Dduw, i'w berson, i'w ewyllus, popeth amdano yn wrthyn i ni. Ond i ni'n gweld fan hyn bod y cyfan o ras. I ni wedi clywed eisoes am yr Iesu a fi ers tragwyddoldeb. Dyma chi'r rhyfeddod yn rhagwyddoldeb cyn llunio'r byd hyd yn oed. Yr oedd yr Iesu wedi trefnu ffordd i'ch achub chi. Ac mae fe yw ffynhonnell pob bywyd a goleuni. No ef y cawn pob bendith. Crist yw popeth trwy waith y diwdod, yr ysbryd glân a tad a'r mab yr ysbryd glân. I ni'n gweld nhw wrthi yn dewis. Iesu Grist yn dod i ennill iachawdwriaeth i ni trwy fywyd a'i farwolaeth, a'i atgyfodau, ac yna'r ysbryd glân yn dod. A beth mae'r ysbryd glân yn ei wneud? Mae'n dod ymhlith llawer o bethau. Ond yma i chi un o'r pethau fwyaf rhyfeddol. Mae'n dod ac efallai yn ystod y bregeth, falle yn ystod yr emyn, falle trwy feddwl am edrych ar goeden a gweld rhyfeddod y greadigaeth. Efallai wrth ddarllen rhyw lyfryn, falle wrth gwrando rhyw dystiolaeth, dwi ddim yn gwybod, ond ar ryw bwynt y mae'r ysbryd glân yn dod, ond beth ni'n dymuno yw trwy pregethiad y gair. Fe fydd yr hedyn yn cael ei blannu yn yr enaid. Ac mae'r enaid hedyn yna yn hedyn o fywyd. Ac nawr mae yna fywyd. Ac nawr mae yna ymateb tuag at y gwirionedd, tuag at y goleuni. Nawr mae yna rhywbeth sydd yn atynnu chi at y goleuni, tuag at Iesu Grist. Mae'n ein bywhau ni, mae'n ein deffro ni o drwmgwsg. Lle gynt, efallai, allech chi dystio bod chi wedi eistedd yn yr oedfa hon, neu bore, neu nos, neu beth bynnag, a chi wedi eistedd yn edrych lawr ar y llawr, a ddim edrych ar y pregethwr, neu gwrthod edrych ar y pregethwr, neu darllen rhyw lyfr, neu neud rhyw luniau yn y llyfr. Dyna beth mae plant yn neud, neu tynnu rhyw luniau, neu ysgrifennu rhyw lythyr i rywun. Unrhyw beth, ond gwrando ar Dduw, dyna beth mae pob un wedi wneud. Ac i chi ddim byd newydd, i ni gyd wedi wneud e, beth i chi'n dangos yr adnod yma i chi yn y tywyllwch. Chi'n gwrthod gwrando, ond yna mae'r ysbryd glân wedi dod, efallai wedi plannu hedyn. A beth sydd wedi gweud? Chi wedi deffro, chi'n gwrando am y tro cyntaf erioed, a chi'n dechrau ystyried pethau trigwyddo. Efallai nawr chi'n ofni marw, efallai nawr chi'n ofni croesi'r lôn, ac chi'n meddwl, beth os fyddai'n cael fy nhaflu dragwyddoldeb nawr, ac dwi'n barod i gwrdd ar Iesu, ac yna nawr, i chi'n meddwl, nawr, mae rhaid fi wrando ar y pregethu nawr, mae rhaid fi ddarllen y Beibl, mae rhaid fi ddarllen ei airef, ac nawr dwi'n dod ac dwi'n cael fy neffro, mae'r ysbryd glân sydd wedi wneud e. Mi fyddwn ni dal yn y tywyllwch ond i bai am hynny. Gyda mae'r ysbryd glân, be mae'n wneud, mae'n arwain eich enaid at y groes. Chi wedi clywed am y groes sawl gwaith, ond nawr am y tro cyntaf, mae'r groes yn cael ei phregethu ac i chi'n ei weld e. Mae'r goleuni yn llywyrchu ac i chi'n ei ddeall e. Bod Iesu Grist wedi cymryd eich cosb chi, a fod ei waed ef yn llifo mwyn eich golchi chi'n lan. Mae'r ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid i weld eich angen am Grist. Ac i weld mae gwaith Iesu Grist yn unig gall eich achub. Mae fe, ei fywyd ef yn unig sydd yn ddigonol, mae ei waed ef yn unig gall ein golchi'n lan, dim ond Crist sydd yn gallu bodloni gofynion y tad. I chi wedi gweld fedra i ddim bodloni'r gofynion y tad. Fedra i ddim byw ddigon da i fynd i'r nefoedd, ond mae Iesu Grist wedi ei wneud yn fy lle. Fe sydd yn rhoi yr rhodd o ffydd i mi gredu hyd yn oed. Dyma chi wyrth yr efengil. Fe sydd yn rhoi rhodd i fi.
wrth ddod at y groes, efallai yn y gader, efallai gatre yn gwrando ni'n darllen, ond le bynnag y mae yna wrth wrando ar y groes, i chi'n clywed am yr hyn mae'r Iesu wedi wneud, ac mae'r gyhoeddiad o bechod yn dod drostoch chi, ac i chi'n dweud, dwi angen maddeuant, ac yna chi'n dod, a chi'n clywed am y geiriau yma'r sawl a ddaw ata fi, nis bwriaf fe falle'n byth, a chi'n meddwl, dyw hwnna'n wir, ac yna chi'n dod ato fe, ac rhywbeth yn digwydd, a mae ffydd yn cael ei rhoi i chi wedi derbyn yr hodd o ffydd, ac nawr chi wedi cael eich galluogi i gredu, ac i ymddiried, chi wedi trio sawl gwaith eisoes, ac wedi methu, ond am y tro cyntaf, i chi'n teimlo'r gallu i ymddiried, fod Iesu Grist yn gwneud y cyfan yn eich lle chi. Chi'n gweld yn yr adnodau yma, mae dal rhaid i chi ei dderbyn, gadewch fi allan eto, ond cynifer ag ai derbyniasant ef. Ydych chi wedi derbyn yr Iesu. Nawr, ni'n gwybod bod yr adnod mynd ymlaen, fe aroddes iddynt allu fod yn feibion Duw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Fe sydd yn rhoi y gallu chi, ond mae dal rhaid i chi ei dderbyn, mae dal rhaid i chi gredu. Dyma mae'r haen dy chi chwarae, fe sy'n gwneud y cyfan, ond mae'n ddirgelwch, ond mae'n ddirgelwch y mae pob Cristion yn gallu tystio ei fod yn wir. Na fyddai'r ysbryd glân ar waith heddi, ymhlith yr rhai yma sydd yn y tywyllwch. Roedd y gynulleidfa fawr mae bore yma'n doedd. Ond dwi ddim yn gwybod faint o'r rheini oedd yn credu a ddim yn credu. Dwi ddim yn gwybod llawer o'n welwyr. Mae chydig mwy gyda ni yma heddi sydd yn hyfryd i weld. Ond faint ohonoch chi sydd dal yn y tywyllwch? Faint ohonoch chi sydd dal yn y tywyllwch? Ydych chi wedi derbyn Iesu Grist? Ydych chi wedi rhoi y gallu i chi? Ydych chi wedi dod at y groes? Na fyddai'r ysbryd ar waith heddi ymhlith yr rhai sydd yn y tywyllwch ac i'r goleuni lywyrchu o'ch amgylch ac nad ydych chi wedi weld o'r blaen, ond heddiw efallai. Os daw yr ysbryd glân i lawr ac agor eich llygaid ac i chi weld rhyfeddod y goleuni. Falle am y tro cyntaf, byddwch chi heddi neu falle heno fydd e. Falle fori nos fori neu dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, pwy o wyr, falle dydd Gwener, falle ni'n hoedfa Gymraeg dydd Gwener pan fydd Hywel Roberts yn pregethu. Falle pryd hynny, fe fydd y llen yn cael ei thynnu ymaith o anghrediniaeth ac y bydd rhodd o ffydd yn cael ei rhoi i chi. Ond efallai heddi, tristwch ar ofn mawr yw, os ych chi'n aros tan diwedd yr wythnos, ydych chi'n sicr cewch chi ddiwrnod arall? Does neb yn sicr o un dydd arall. Na fyddwch chi'n gweld rhyfeddod Iesu Grist, y gair. A'r eiliad y gwelwch am y tro cyntaf. Ac y byddwch chi'n rhyfeddu. Ac yna wrth ddod, y byddwch chi'n ifeddhau'r gorchymyn edifarhewch a chredwch. Y byddwch chi'n edifarhau o'r pechod, o'r tywyllwch chi wedi bod yn rhodio ynddi. Ac y byddwch chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yw y gair. Yn y dechreuad oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Gyna mynd ymlaen, ynddo yr oedd y bywyd. A'r bywyd oedd o leini dynion. Be fydd yn hyfryd, a'r bywyd oedd eich goleuni chi. A'r goleuni sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch. A'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred, ein gobaith ni yw, na fydd hynny'n wir ohonoch chi am lawer. Mae yna lawer wedi bod yma ni'n plith ni sydd wedi hen fynd. Ac mae nhw yn y tywyllwch nawr, yn dyn nhw. Llawer, allwn ni enwi llawer ohonyn nhw. Lle'n mynd mlaen 10, 20, cannoedd hyd yn oed. Sydd wedi bod yn ein plith ni dros y blynyddoedd. Yng nghanol y goleuni. Ond methu am gyffred. Ddim yn gallu weld e. Ac maen nhw nawr yn hywyllwch y byd heddiw. Ac un anadl i ffwrdd o dywyllwch tragwyddol. Ond y gobeith yw y byddwch chi yn cael gweld y goleuni yn llywyrchu yn eich enaid chi. Ac y bydd yr ysbryd yn peri y byddwch chi'n gallu cael yr hodd o ffydd i gredu, i edifarhau ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ynddo yr oedd y bywyd, a'r bywyd oedd o leini dynion. Gadewch i ni weddio
O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac i ni yn gweddio o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleuad ddeiar lydan. Halleluia, amen. I ni yn gweddio Dduw y byddu di yn peri, a bydd goleuni'r efengil yn tywynnu ac yn llywyrchu ar draws ein capel ni, prynhawn yma, heno yma, a thrwy gydol yr wythnos sydd o'n blaen ni. Teir di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael golledig eog ddyn. Emyn rhif 92, gewn ni sefyll uwch ani. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.